цуьнга. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ волчу Делан дуьхьа вай динан ваша Абу-Бакар, хьан дийнахь волу Деле дехьа ахь некъ бина. Новкъа догӀуш яьккхинчо яьккхина Делан еза хила гулбелла. Оцу хазачу пайхамарна салават диллина. Ла илаха иллаллахӀ бохуш. Делан еза йоккха цӀарца дола а дина вай динчу, Ӏалаллахь, Ӏулиллахь бохуш, шах зуькар лоцу хила гулбелла. Ког тохарехь, куьг тохарехь, багара яьллачу Ӏамалх тӀера даьллачу хьасах. Вай вовшийн бӀаьрахьовсийна даккхийдерехь. Делан пайхамар, вешан устаз, авлияаш хьахабарх дагабахкар. Дика йинчо дика йинчу ойланах, ладоьгӀначо ладогӀарх, хилла болуш болу мел ял, хьалха Делан салам хилла цунна, Дала халкъе бакъонца дин кхайкхо элча а вина ваийтинчу Мухьаммад пайхамар белла. Делан элчанна хоттавелла ван волуш вешан устазан Мубарик Хьажина а белла. Делан элчанна доьзалш, асхьабаш белла вай. Делан элчанера ван волуш болчу меттиг шарал долчу шайхашна, авлияашна, устазашна белла. Устаза, дена, кишина, нанна, хедина, йижарна, важарна доьзалш, устаз цӀенна белла вай. Делан элчан вайн устаз Хьажин карахула, хӀара дуьне а дитина, эхартан дуьне дӀавирзина, оцу вешан динан вешин Абу-Бакар къа долуш мани хьалхавитар Деле доьхуш, оцу Абу-Бакар бахийна белла. Делан дуьхьа Ӏелина а белла вай. Гиланина а белла вай. Исламна а белла вай. Сагина а белла вай. Кхокхина а белла вай. Жовзана а белла вай. Хьавана яри? Хьавана а белла вай. Иштта хӀара яра варис волуш, хӀара цӀен синош хьийзаш, кхарна бала а, хила а, кхача а луш метте бала, Делан дуьхьа. Кхарна бала хила луш метте, Делан дуьхьа белла вай. Мулхда Абу-Бакар волуш, хӀара цӀийнан волу царна тӀера сагӀа бина. Вешан массеран дайшна, наношна, важарна, йижарна, доьзалшна, весийн охӀлушна а белла. Делан дуьхьа Мулхда Абу-Бакар волуш цунна тӀера сагӀа бина. Вайга дуьхьа весет бохуш, вай шайга дуьхьа весет дӀа а бохуш, вайх кхетта. Делан кхоьре дӀабахана вешан муъмин-важарна, муъмин-йижарна а белла. Делан дуьхьа Тамарина а белла. Делан дуьхьа Мулхда Абу-Бакар волуш цунна тӀера сагӀа бина. Мел кхайкхо варис шайна тӀаьхьара дӀа а хаьдда, оцу Сибар-махкахь вешан гӀийла бисинчу бусулба важарна, бусулба йижарна а белла. Делан пайхамар хьахорехь безам болуш, вайга ладоьгӀуш лаьттачу дайшна, наношна а белла. Малхбале корешкара, малхбузе коре кхаччалц, Делан элчанна а, вайн устазан Хьажина а, гӀайгӀа-бала хин йолчу метте, дуьненна а, къематденна а и шен шапаӀат даза ца волчу метте бала, Делан элчанехула лаам бина вешан устазийн мел дӀабелла. Я АллахӀ, я Рабби, везан Дела, воккхун Дела, тхан эшар метта а хӀоттий, меттахь аьлларг кхочуш къобалдай, тхоьгара цӀена совгӀатдай, хьайгарчу къинхетам и мел аса Абу-Бакаре а кхачабехьа, оха мел кхайкхочу синошка а кхачабехьа. Делан дуьхьа Абу-Бакар тӀевессинчу кешнийн охӀлунна а белла. Аса бахьана а де, и Ӏазап лаца хьакъ хилларг Ӏазап хьалавитахь, хьалаваьлларг даржехь, диканехь, мулкехь, сагӀа хьайгара къинхетам, хьайн элчанера шапаӀат, тхешан устазера, Хьажийгара шовкъ, беркат, марзо, ниӀмат, пайда, хьал тхоьга а кхачабехьа. Хьайн вазаллин дуьхьа, хьайн сийлаллин дуьхьа, хьайн алаллин дуьхьа, хьайн кхоьлаца, хьайна дуьхьал дӀабаьхкича, тхан динан вежаршна, тхан динан ешна гечдехьа, хьакъ баллалц тӀаьхьа тӀедалдеш тхуна, Мухьаммад умматан къилбано гечдехьа. Тахана дуьненахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьайн сийлахь элчан умматах дай тхо юьхьгайча а. اللهم صل على محمد. اهدنا يا ربنا إلى الحق. اللهم إن كان محسنا اللهم اغفر لنا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ورسولك. اللهم ارزقنا ولا الفاتحة. Абу Бакр, хьадайта, хьадайта. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إنك أنت التواب. يا ربنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وإنا إليه راجعون. والحكم لله العلي الكبير. برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام علينا وعلى السلام ورحمة الله. السلام عليكم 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 ورحمة الله. السلام Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, машалла, дуӀа дийца. Ассаламу Ӏалайкум, ва салам, машалла, дуӀа дийца. Ассаламу Ӏалайкум, ва салам, машалла, дуӀа дийца. Ассаламу Ӏалайкум, ва салам, машалла, дуӀа дийца. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум салам, ва салам, машалла. Дела элчанна ва устазашна, дукха вайга даза замашна. Ассаламу Ӏалайкум. Салам, машалла. Ял Абу-Бакар, Сайд Мухьаммад, шу кханта яхна, массаьрга а бах, кегийчаьрга а бах, баккхийчаьрга а бах. Генара венарг, буххера венарг, гулара венарг, массо а марша а вагӀийла. Дала мукъа-маьрша лела, Делан элча устаз везийла. Вайн муьлххачунна лууш дерг хӀун ду? Дуьнен чу нахаца ваза а волуш, нахаца хьагӀ йоцуш, дуьнен чу йоккху Дала йоккха тоам йолахьара. И яккхар а лаьа вайна, велларг а, хӀинца аша санна зуькар а деш, мел кхайкхош, доӀа а деш, тӀаккха иштта дӀаверзано а лаьа вай массарна. Тхан лаам ма-барра, хаза низамехь, шовкъехь зуькар а дина. ХӀара и оцу тхан веллачунна, шайчарна, элчан умматна мел белла боккха болх бу аша. Дала Ӏалашдойла, Дала могушалла дойла. Даим, даим Делан элча устаз реза волуш, новкъа дӀадаха. Дала ийман лойла массарна. Идрисе салам деш, вескошка хьалйоьдуш. Браво! Ела, къобал барта. Къобал бай. Обязательно. Салам. Хай, хай, хай. Ӏадвита, хай. Ӏадвита, Ӏадвита, Ӏадвита. Выйти за границу. Дала къобал дойла. Дала декъал дойла. Дала къобал дойла. Шу нани дийца шу гуш. Дала къобал дойла. ТӀаккха зуькар дина, хаза Ӏамалш йина, мел белла, массо а хӀума, хӀунда там болчу агӀор нисдина. Дала шаьш дуьнен чу йоккхуш йолу хан эхартан пайде хилийта вайна. Дала къобал дойла, хьала. Амин, Дала къобал дойла. ХӀара тӀевеана хьаша ву вай. ХӀара хьениг вай, хьа. Дала къобал дойла. Дала къобал дойла. Амин.